sebentar. Kamu kenapa? Badanku gak enak banget, Mah. Mesti minum es terus, es terus. Gak kok, Mah. Mungkin cuma karena kecapean. Ya udah, Mama beliin nasi dulu ya, biar kamu nggak lemes banget. Ya, Mah. Jeng. Kamu saya udah lewat belum ya? Belum loh, kayak ini loh, aku juga dari tadi tungguin Jeng. Dari mana aja kok gak kelihatan, ya ampun. Itu di rumah aja. Si Dini sakit. Oh alah Di, sakit apa? Kenapa? Nggak tahu, pulang sekolah meriang, terus nggak sembuh-sembuh. Ya Allah, kasihan banget. Aku punya kenalan namanya Nyai Im. Itu tuh yang berobat di situ tuh kayaknya langsung sembuh loh. Soalnya dari kemarin juga yang berobat di situ tuh langsung sembuh. Bukan Dini mau ke situ ya, ke situ aja. Iya, boleh. Besok malam dianterin yo. Iya, ntar malam ya, Jeng. Iya. Jenengan mau kemana kok? Mau beli makan buat Dini, dari pagi belum makan. Oh, iya, Kasihan, udah lemes banget. Iya, hati-hati aja. Iya, aku beli makan dulu ya. Hati-hati. Nanti kalau di dalam gak usah banyak ngomong ya. Nurut aja sama omongannya Nyai, nanti juga kamu sembuh. Iya. Bapaknya di mana, Jeng? Itu Jeng kayaknya bentar lagi lo nyampe. Masalah harga mah tenang, Nyai mah terserah kita, seikhlasnya. Kula nuwun, Nyai. Nenek, kamu lebu. Gini loh Nyai, ada yang mau periksa dari kemarin tuh sakit nggak sembuh-sembuh. Iya, nenek, kamu lebih baik. Jeng, sini masuk Jeng. Iya, Jeng. Iki loh jenenge Dini. Ini Nyai, ini anak saya. Dari kemarin sakit, nggak sembuh-sembuh. Gimana ya, Nyai? Iya. Kok tak boleh terawangan di sini? Tak takon sih. Iya, ngerti deh, nak. Gue ini dari sekolah itu dandan apa, Ra? Iya, Mbak. Iya, aku dandan. Terus teles lagi naik kabehan. Iya, Mbak. Iya. Leduh juga nangarin ngisor wit kan? Iya, Mbak. Iya, bener. Ora punten ngoli nangarin leduh ngisor wit? Iya, Mbak. Ora punten. Ya sing duwe wite ya. Ngetut nak. Akhirnya, kowe kuwi meriang. Kowe kepengen mari apa ora? Pengen, Mbak. Pengen mari. Yang kok ginung ya? Iya. Kayak ginung. Wis. Udah, Mbak. Kok emang dari maju nih? Main kon kowe cepet mari. Bisa nang ndi maneh? Wis, sing ngetut nang kowe wis tak buangan kono ora ngetut nang maneh nang ora mriyang. Terus apa maneh ketuwe maneh? Wis saya ketok. Udah, Mbak. Ya. Ya sing dimari-mari ya. Ya. Aja nedu nang areng sawit karo punten-punten. Ya wis aku yo maneh. Wis. Makasih ya, Nyai. Iya. Makasih banget ya Nyai. Iya. Kok ora dene ora salim? Nyai. Iya. Gaya, duh jan wong siki kok plitam man. Jar kuwi dukun larang. Dibayare 2.000 tok. Mah, badanku enak banget, Mah. Loh, kok tambah panas ya? Bentar, mau telepon Jeng Sukma dulu. Ya, Ma. Halo, Jeng Sukma.
Itu gimana sih, Nyai Markona? Kok anak saya nggak sembuh-sembuh, malah tambah parah? Katanya langsung sembuh. Kok itu nggak sembuh-sembuh sih? Ya udahlah, udah. Ya udah, kamu makan dulu aja. Iya, Ma. Assalamualaikum, Jang. Iya, Ya. bentar ya, aku bukain pintu dulu. Bu RT, kenapa Bu RT? Ini nanti itu uang arisan udah ditunggu. Oh alah, saya bayarnya nunggak aja ya Bu RT, dirapel sama bulan depan. Lah emangnya kenapa? Itu saya lagi ngeluarin uang banyak buat Dini. Dia itu sakit, nggak sembuh-sembuh. Sakit apa? Udah diperisain? Nggak tahu, pulang sekolah tuh tiba-tiba sakit, meriang badannya. Ya udah dibawa dokter belum? Belum. Tapi kemarin saya udah berobat ke itu Nyai Markona. Ya, kemarin dibawa ke dukun. Iya, kata Jeng Sukma itu kalau dibawa ke Nyai Markona itu cepet sembuh, tapi malah nggak sembuh-sembuh, tambah parah. Ya, bawa dokter aja nanti. Wah, ya udah nanti saya anterin Dini ke dokter. Iya. Ya udah bawa dokter ya biar cepat Iya. sembuh. Saya dirapel aja ya, Iya. Bu RT. Bulan depan ya 2 kali. Iya, Bu RT. Ya udah, makasih ya. Iya, hati-hati Bu RT. Makasih ya Bu RT. Bisa nggak? Bentar lagi kok. Astagfirullahaladzim. Kenapa? Aduh, Bapak tolongin anak saya. Dia itu sakit, lemes banget. Ayo saya anterin ke ruang dokter. Bentar dulu ya, biar saya panggilin dokternya dulu. Cepetan ya Mbak, kasihan anak saya. Itu ada yang sakit dok. Ayo lapor masuk. Iya Mbak. Silakan ibu. Ya dok. Ya. Ini siapa ya bu yang sakit? Ini dok, anak saya. Yang dirasa apa ya dek? Pusing. Terus batuk, lemes kayak gitu dok. Sebelumnya sudah pernah minum obat apa dek? Itu dok, kemarin saya periksain ke tetangga saya, Nyai Markona, dikasih ramuan, nggak tahu kayak air kobokan kayak gitu. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim ibu, perbuatan seperti itu tidak baik. Karena itu adalah termasuk perbuatan syirik. Berharap kepada selain Allah itu tidak baik ya bu. Seperti dalam firman Allah, wa iyamsaskallahu bidurri fala kashifa lahu illa huwa wa yamsaka bihoiri fahuwa ala kulli syai'in qadir. Yang artinya, dan jika Allah menimpakan sesuatu kemudaratan kepadamu, maka tidak ada yang menghilangkannya melainkan Dia sendiri. Dan jika Dia mendatangkan kebaikan kepadamu, maka Dia Maha Kuasa atas tiap-tiap sesuatu. Quran Surat Al-An'am ayat 17. Jadi penyakit itu semua datangnya dari Allah, dan Dia juga yang akan menyembuhkannya. Ya, ini saya buatkan resep ya. Nanti ini bisa ditebus di apotik. Dan sekali lagi ini semoga bisa bermanfaat dan tidak usah berharap terhadap sesuatu selain Allah. Ya, ini termasuk ikhtiar bagi ibu dan adiknya, semoga cepat sembuh ya. Nanti bisa ditebus di apotik. Mbak Puput, tolong ini anterin di apotik. Oh iya dok, mari bu. Terima kasih dok. Ya, terima kasih. Oh bisa sih bu, diperiksa ini ke situ.
Iya, saya tuh dapat saran dari tetangga saya. Katanya kalau dipercaya ke Nyai Markono itu langsung sembuh. Wah, kan kali jangan gampang percaya Bu. Biasanya tuh ada penipuan kayak gitu. Iya mbak, saya juga kapok banget. Kasihan anak saya malah tambah parah. Oh iya, ini udah sampai di apoteknya. Saya langsung nyerahin ini apa gimana ya mbak? Pokoknya ibu nanti masuk aja ke dalam, terus nanti ketemu sama yang namanya Arum. Ntar ibu kasih aja resep yang dikasih sama dokter Alda. Oh iya mbak, makasih mbak. Ya semoga cepat sembuh ya anaknya ya Bu. Iya mbak, makasih mbak. Iya. Permisi. Iya, silakan masuk. Ada yang bisa saya bantu, Ibu? Ini bu, saya mau menebus resep untuk anak saya. Saya dulu ya, Bu. Sebelumnya perkenalkan, nama saya Arum Pratwi, selaku apoteker di sini. Apakah benar resep ini untuk pasien bernama Dini umur 19 tahun? Iya benar bu. Nah, sebentar ya, Bu. Ya. Ibu, ini ada obat untuk batuknya, ini ada obat untuk pileknya, ini ada obat untuk demam, dan ini ada antibiotik. Antibiotiknya harus dihabiskan ya Bu. Dan untuk cara minumnya itu diminum 3 kali sehari setelah makan. Saya juga akan menambahkan madu sebagai obat herbalnya untuk proses penyembuhannya. Karena dalam Quran surat An-Nahl ayat 69 yang berbunyi A'udzubillahi minasyaitonirrajim Bismillahirrahmanirrahim Summa kulli min kulli samarati fasugi subula dulula yakhruju min butuniha sarabun muhtalifu wa nabu fihi sifa'un nas inna fi dzalika la ayatan liqaumin yatafakkarun, yang artinya dari perut lebah itu keluar minuman sekaligus juga dapat dijadikan obat untuk manusia. Jadi ini nanti diminum juga bersamaan dengan obatnya ya Bu. Semoga Mbak Dini cepat sembuh. Ibu jangan mengharapkan kesembuhan dari obat ini. Obat ini hanya sebagai perantara dari Allah untuk proses penyembuhannya. Nanti obatnya bisa dibayarkan di kasir ya Bu. Iya Bu. Ya, terima kasih, semoga lekas sembuh. Ya, terima kasih bu. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza maridtu wa huwa yashfin. Artinya, dan apabila aku sakit, dialah yang menyembuhkan aku. Ya Allah, terima kasih sudah memberikan kesembuhan kepada aku dan semoga aku tidak mengalami sakit seperti ini lagi. Amin.